Empreza distribuidór bee Aquace husu governu atu fó sansaun rigorozu ba kompañia sira ne'ebé prodús tan bee ho marka Aquace falsu. Ho reklamasaun husi konsumidór kona-ba kualidade bee Aquace no bazeia ba Lei númeru 8/2016 kona-ba protesaun direitu konsumidór, Ministériu Komérsiu no Indústria liuhusi Departamentu Nasionál Regulasaun Komersiál no Konsumidór ho instituisaun relevante sira foti amostra bee hemu Aquace no halo teste ba bee hemu Aquace, rezultadu teste hatudu bee ne'e kontamina ho substánsia kímiku fluorida. Relasiona ho situasaun ne'e, empreza distribuidór bee Aquace Starking hateten, tinan 20 ona sira importa bee ho marka Aquace mai Timor-Leste la iha problema, tanba bee ne'e kualidade. Nune'e husu ba governu atu buka tuir kompañia sira ne'ebé prodús tan bee Aquace falsu iha rai-laran, ne'ebé la seguru hodi fó ameasa ba ema nia saúde públika. Tanba husi aktu ne'e, empreza importadór mak sai vítima. Tan akontese buat falsu ne'e kan iha ne'e barak ona, to'o federál kaer ida ba pasta dente ho eskova nian sira ne'e kan falsu hotu. Tan sira haree ita-nia buat ne'e fa'an ka di'ak, fa'an barak, volume boot, entaun sira mós, tan nia bele hatama de'it bee kontainer ida, nia hatama de'it bee baibain hatama de'it, ne'e kontainer bele mak 3.000 resin 4.000. Lori nia hatama kontainer ida nia lalika servisu seluk ona, nia halo bee ne'e de'it. Ida-ne'e problema boot mai ita hotu. Ida-ne'e maka ha'u ami hanoin, ita-nia estadu ne'e, ita halo tiha ona lei barbarak, hanesan kaer toman mai, hotu-hotu mai, hanesan akontese buat barak ita haree, lalika temi naran. Halo tiha hotu, mas mai sansaun mai, uitoan-uitoan de'it la hanesan foti lei ida hanesan rigorozu uitoan, ó bele investimentu iha Timor, ó halo saida. Se kuandu hanesan kona-ba hahán ka buat ba saúde nian ne'e, ne'e taka tiha de'it, labele hatete husik hela sira loke hela de'it hanesan ne'e, nafatin de'it, tan, ita ema ne'e, tiha nia, para nia, para blacklist tiha nia, hatete ó halo tiha hanesan ne'e, blacklist tiha. Para nia fase ita hotu nia matan atu ó halo sala ne'e, sansaun mak ne'e. Agora ita bá nego fali sira ne'e, nego ne'e mak sai tiha hanesan ne'e. Tuir observasaun GMN iha loja sira daudaun ne'e, embalajen husi bee Aquace tipu rua mak sirkula iha loja sira iha territóriu nasionál. Problema ne'ebé instituisaun relevante sira hasoru maka Timor-Leste seidauk iha laboratóriu ne'ebé adekuadu hodi halo teste ba produtu ne'ebé importa mai Timor-Leste. Ekipa kobertura GMN.